Hello, hello, आप सब सोच रहे होंगे मैं किधर जा रही हूँ। मैं जा रही हूँ अभी स्टेशन पे। क्यों जा रही है, ये भी सोच रहे होंगे, क्योंकि मैं जाऊँगी आज मनो। वो त्रिपुरा से है, उन सबको तो पता ही होगा, और जो बाहर से देख रहे हैं उन लोगों को बता रही हूँ, अगरतला में दो स्टेशन है। एक बड़ा स्टेशन का नाम है बादरघाट और दूसरा है जोगिंद्र नगर। आज मैं बादरघाट स्टेशन पे ट्रेन चढ़ूँगी। और मेरे साथ सुबह क्या हुआ, मैंने सोचा 12 बजे का ट्रेन होगा, तो फिर चेक कर कर देखा 11 बजे का है। तो फिर मुझे जल्दी निकलना पड़ा घर से, इसलिए नहीं मिल पाया। अभी बज रहे हैं 10:30, तो फिर जल्दी पहुंचना होगा, टाइम भी हो रहा है, इसलिए जल्दी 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 चला रही है ऑटो ड्राइवर भी। और पहुंचकर मेरी हालत हो गई ख़राब। टिकट भी ले लिया और सीट भी मिल गई, फिर भी हालत ख़राब। ये पहुंच गई मोनो स्टेशन पे, अभी जा रही हूँ घर। व्यू तो देख लो एक बार। मेरी हालत क्यों ख़राब है, बता रही हूँ। मैं कल रात को बहुत सारा, बहुत कुछ खा लिया, इसलिए मेरा पेट ख़राब हो गया है, इसलिए मेरा हालत भी ख़राब है अभी। O auto thangnai Dumasora o, hai phano bo passenger se manliya. Hinkhe ang bo to Dumasora auto no ma kana kwlaio thangna hinkhe, hinkhe ang lama ordek se ongkharnai hinkhe ba manliya, hai phano passenger bo aphano ano tonwi rwi sinai hinwi hino, ang la lama ordek se hinkhe ba bai baksano thangwi tongkha ta. Mono पर आए हुए मैंने 4-5 month हो गया होगा शायद। उस टाइम पर इतना भी अच्छा नहीं था, ये सब रास्ता बना रही थी तब तो, अभी तो सब सही है। और गाड़ी चढ़ के भी अच्छा ही लग रहा है, क्योंकि रास्ता भी अच्छा है और व्यू भी अच्छा लग रहा है और मौसम भी अच्छा है, ज़्यादा धूप नहीं है, हवा आ रही है। तो फिर ऐसे ही चलती रही, चलती रही, चलती रही और हम लोग पहुंच गए घर। Hello beautiful people, good evening आप सभी को। अभी इवनिंग का टाइम है, इसलिए गुड इवनिंग बोल रही हूँ। मैं यहाँ 1 बजे पहुँच गई थी। मैं आई हूँ सिस्टर के घर, मेरी सिस्टर के घर। ये मेरे प्यारे नेफ्यू, इस्मान को 2 साल हो जाएगी। Tma bananai? हाँ? Tma bananai? Khum, khum, khum nalai sini. अभी इसके साथ खेल रही हूँ। बहुत दिनों बाद मिल रही हूँ। 5-6 मंथ हो गई होंगी शायद, पता नहीं, भूल गई मैं कब आई थी यहाँ पर। रुपयों से ये उसके लिए खरीद कर लाई थी मैं, जब मैं हॉस्टल में गई थी तब। Pili pengkha. Tamo khe kuno khlaiya, watwi bo phaijak, hinkhe ba ma bai khe aswk tong kha. Ma. Manam? Nwng manam da? Uma. Uma. Abo? Tma bo? Ha? Buko nini ulo ayang na hwnna naigra, bwkhanai bwswk lok naigra. Ba, kilip khajak. Ba, skirt kanjak. Paisa paite hemani. Na, iyo. Mankha, mankha bole. Kiting ri mankha. Iko, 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 nani nini bo thejak. Iko, iko, nini. Iko, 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 iko. Iko thejak, iko. Asba. Asba mo? Kotoi. Asba. Kotoi. Asba. Kotoi ni. Phone o advertise phaimani no kisa norwi rwna hinwi khun kisisa tangma bai se twma wngwi thangkha naidi. Naphidi. Ma, tu koi kha? Mostan ching di amtwi ye ta khlai khudi. Pua, jiruti. Huggies kanjak mostan. Hai de khlai kamo. Bai si khlai kamo. Hai ke de khlai kamo. Hai ke. Hai ke. Bai ke khlai kamo do. Do. मेरा सामान सब बिखरा पड़ा हुआ है मेरा। Nai, nai, nai. Si, kuni. Mula maka. Buka phunuknai. Tuma babo? Am tuma bo? Ha? Am tuma bo? Tuma bo? Dadi oro dadi. Bazar thangnaini bazaro. Rubber rok, hairband rok pailainani na. Kholo din kha chain. Chain sodi. Chain khadi. Mai chakha nwng mai, bumui de chakha. Chakha. Tuma mui bai cha? Ha? Nwng tuma muya mai cha? Ha? Nwng tuma muya mai cha sagare? Do. Tuma muya mai cha? Nwng tuma muya mai cha? Ha? ये दूसरा दिन है, कल 4, हाँ, कल 4 अक्टूबर, आज 5th अक्टूबर है। अभी बज रहे हैं सुबह की 10। खाना पीकर सब डन। और अभी क्या कर रहे हैं हम? मस्ती, मस्ती कर रहे हैं ना। Tata Anjali, bye bye. Bye bye. Ang kaisa no. Ahai khe de mwsa ba nwng? Ahai khe de mwsa? Ha? Kulna khlaiya, tabu iko phungni mairok chai paikha, ta singo no bachamani 8ta, mai chamani 9:30 rok pakhna. Tabuk khe kun khlaiya, ahai khe tong tong lai khe ta. Bobo. Ma. Jak na ui. Ta khaine charger na. O charger tang khaine. Ha? Ta khaine charger. Phone khlaine. Tondi. Ei jai tondi. Kiri kya? Kiri kya chali? Kiri kya chala? Kiri kya? Nang chala di bere. Nang chala di bere. Ani bumung Jerusa si Jerusa. Nini Jerusa da. Jerusa kolor. Tama. O sar na tiri. Thoka. Thoka, thoka. O nung chakha. Chakha. Boro berai phai nang. Ha? Boro berai phai. Twi char lai ada ano. Twi char diba. Ma. Taisa char diba do. Taisa. Ang le thojagwi tongkha ta. Kwbang kha char di ta ano ba. Thokjokha. Thokjokha. Tasingo photo bujak laimani nang paikha ro kajol saichung saichung phulwi na paikha ang loge loge. Aphuru ang to video to khlaijak laiya. Haiphano norok naina muchung khe norok Insta rogo thangwi naidi. Description o link check khai naidi, hwnkhe mano mere saath saath ye bhi makeup kar rahi thi, jab main photo click kar rahi thi tab. Lo. Kwchak kwchak wngkha. Thangkha, thangkha. Naidi. Ko. Nahani. ये ब्लॉग यहीं पे एंड कर रही हूँ मैं। कल फिर मिलेंगे नई सुबह, नए दिन में। आज के लिए बस इतना ही। आप लोगों का प्यार और सपोर्ट ऐसे ही बनाए रखना मेरे ऊपर। Thank you.